Ende sian si Daud, sai palua ma awale Adonai, sian jolma pak jahati, saramoti au sian bawa si ulau jogjor, akan nau pikiri hajahaton di bagasan rohana, akan apa tubi-tubi hamusuon ganup ari, seditasir nasida do dila nasida, songon ulok bisa nilok dari do, ditoru di bibir nasida sela. Saramoti ma awale Adonai, magadopon akatangani pagjahati, magadopon bawa si ulaon jog-jog, akan nama mikiri mabain tersulat di batu. Marsibuni do akan nagi jangko hamanaon aring, do pakau, do akajogong. Nunga dipahitang nasida, akagabang dipingkol ni dalan, nunga pola ditau nasida kabostang pada putau sela. Jalaniku ma tu Adonai, de patakku doho, sai pinggol ma ali Adonai suara ni anggu kon. Adonai tu haki do paktano watu wani hatu wauku, nunga dio dingi ho uluku diari hatong tangan. Sai unang leon jali Adonai, pinangiro ni pagjahati. Sai unang tulus sakap nai, lam tugijang na rohana sida maun sela. Sai pate tu ulu ni akan nama ngosong yau, sapate tu ulu ni akan nama ngosong yau mahajahato ni bibig nasidai. Dia balak kon ibana manian tu nasida akagara. Tu bagasan nabi manian nasida di dabuon, tu bagasan akalong unang tagbay nasida behehe. Se unang mahot bawa pagdila si dua di tanoon, se didotongi hinamago ma bawa si ulaon jog-jog patup pumagu. Takas do boto, se nama guli uhum do nadangol do hon akan napogos tabayno ni Adonai. Tonggon do se pujion yaka paktigori do goang musogot, saimian di jolo ni bohim do aka naujugoha.